Hay un país en el mundo colocado en el mismo trayecto del sol. Este es un país que no merece el nombre de país, sino de tumba, féretro, hueco, sepultura. Los que la roban no tienen ángeles, no tienen órbita, entre las piernas no tienen sexo. Donde una patria, los campesinos no tienen tierra, y las leyes calladas y tristes son del ingenio, y las culpas que no se redimen son del ingenio. 20 veces lo digo y lo dije, son del ingenio, son del ingenio. Aunque arrojen la carga del crimen lejos del puerto con la sangre, el sudor y el salitre, son del ingenio. La Secretaría de Estado de Cultura no quería dejar pasar por alto el 60 aniversario de la publicación en La Habana, Cuba, en 1949, del emblemático poema social Hay un país en el mundo, del poeta nacional Don Pedro Mir. Ese mismo poema está aquí para ser celebrado y ensalzado por primera vez. Diversas personalidades de la vida cultural, social y política del país para celebrar los 60 años de la publicación en La Habana en el marco del ciclo preinaugural del segundo Festival Internacional de Poesía Santiago. En el mismo trayecto del sol, oriundo de la noche, sencillamente triste y oprimido, sinceramente agreste y despoblado, donde cada colina parece un corazón, en cada campesino irán las primaveras cantando entre los surcos su propiedad. Este amor alcanzará su floreciente edad, pero no. Es un país pequeño y agredido, sencillamente triste. No es eso solamente. Faltan hombres, es decir, faltan hombres y falta una canción. Decita el viento los apellidos de los ladrones y las cavernas, y abrir los ojos donde un desastre, los campesinos no tienen tierra. El aire brusco de un breve puño que se detiene junto a una piedra abre una herida donde unos ojos, los campesinos no tienen tierra. ¿Cómo es posible? ¿Quién dice que entre la fina salud del oro, los campesinos no tienen tierra? Y los brazos del hombre más simple son del ingenio, y sus venas de joven calibre son del ingenio, y los guardias con voz de fusiles son del ingenio. Aunque arrojen la carga del crimen lejos del puerto, con la sangre y el sudor y el salitre son del ingenio. Y al perfil sudoroso de los cargadores envueltos en su capa de músculos morenos, y al albañil celeste colocando en el cielo el último ladrillo de la chimenea, y al carpintero gris clavando el ataúd para la urgente muerte, recorre las ciudades llenas de los abogados que no son más que placas y silencio, a los poetas que no son más que nieblas y silencio, y a los jueces silenciosos. En este fluvial país en que la tierra borrota y se derrama y cruje como una vena rota, donde el día tiene su triunfo verdadero. ¿Qué día vendrá oculto en la esperanza, con su canasta llena de iras implacables y rostros contraídos y puños y puñales? Pero tened cuidado, no es justo que el castigo caiga sobre todos. Busquemos los culpables y entonces caiga el peso infinito de los pueblos sobre los hombros de los culpables. Pero ebrio de orégano y de anís y mártir de los tórridos paisajes, hay un hombre de pie en los engranajes, desterrado de su tierra y un país. Traspasará los campos y el celeste dominio,
desde el este hasta el oeste, conmoviendo la última raíz. Y sacando los héroes de la tumba, habrá sangre de nuevo en el país. Habrá sangre de nuevo en el país. Quiero oírla. Quiero verla en cada puerta de religión donde una mano abierta solicita un milagro del estero. Quiero ver su amargura necesaria donde el hombre y la res y el surco duermen. Y entonces, ¿de dónde ha salido esta canción? ¿Cómo es posible? ¿Quién dice que entre la fina salud del oro los campesinos no tienen tierra? Después, no quiero más que paz. Un nido de constructiva paz en cada palma. Y quizás, a propósito del alma, el enjambre de besos y el olvido.